Iya ko 60 marommo de nanisseng makkeda kega malasa. Ini tomatoa malebbikeng hadir. Artinya aga? Iya ko makkuaniro keadaangnge, Pak, berarti sisa menunggu proses. Nah, di saat Allah memberikan sebuah ujian, ujian, ujian untuk apa? Memberi peringatan kepada kita. Ada masa batas. Ye. De'na tarima gala tauwe. De'na tarima wata tauwe. Bapak Ibu sekalian. Makanya, mumpung engka wettu napinrengaki Puang Allah Ta'ala, ipake mamemani madeceng. Magi nasaba Puangnge makkedae, nigi-nigi tau de napakkiguna madeceng wettunna tau rogi tu. Upeppaga idi rigo engkanaki papolei pangollina Puangnge. Upeppaga idi narekko engkaki papolei parentana Puang Allah Ta'ala, sehingga iyaro sininna akkattana Puangnge napancajiki tennapodo sisambungi. Pa tissetu akkattana Puangnge napancajiki neloraki beribadah. Akkattana tu beribadah supaya mapatoki. Natu makanja atutungengngi na makanja sipa'e supaya salamaki lino salama akhira. Karena tomatoa malebbi engka hadir, de'na sininna tau yare pappenyameng nasukkuruki pappedalle pappenyamengnge ri alena. De'na sininna tau iwarengngi awatangeng napakkeguna awatangenna untuk mangolo ri Puang Allah Ta'ala. De'na sininna tau iwarengngi adisingeng napakkeguna adisingenna untuk maringerra ri Puang Allah Ta'ala. Makanya saya bilang upe paga narekko termasukki ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala natu pada engka makkuraga pigau'i naparentangngi sesuai batas kemampuatta. Jamaah maghrib insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura ipaham madeceng, makkeda iyaro idi tuwo ri lebo'na tanae leppa-leppangeng. Pasti engka batasna. Iya, pasti engka batasna. Tarasakan ni gare atutungengngi Bapak Ibu. Iya ko naliwenni 40 umuru'ta, magagani taseddi pappenedditta. Iya. Tapi biasa tu ko 40 umuru'na tauwe, biasa nasemua palena malolo. Iya. Nasemua palena mawatang. Padahal, ya ko malaki ukurang antara 60 70 berarti iliwenni pabbua tengngana. Ya, iliwenni pabbua tengngana. Apalagi ko 50 ni. Ya. Engka biasa tu kurampe, Pak, makkeda iya tu atutungengnge, Pak. Iya ko naliwenni 30 umuru'na tauwe, marommo'ni mompo tassiddi-siddi lasae. Iya. Iya ko 40 ni umuru'e, marommo'ni siselle lasae jumpa. Tapi ko 50 ni, marommo'ni makkasamang. Iya. Iya ko 60 marommo de nanisseng makkeda kega malasa. Ini tomatoa malebbi engka hadir. Artinya aga? Iya ko makkuaniro keadaangnge, Pak, berarti sisa menunggu proses. Nah, di saat Allah memberikan sebuah ujian, ujian, ujian untuk apa? Memberi peringatan kepada kita. Ada masa batas. Iya. De'na tarima gala tauwe. De'na tarima wata tauwe. Bapak Ibu sekalian. Makanya, mumpung engka wettu napinrengaki Puang Allah Ta'ala, ipake mamemani madeceng. Magi nasaba Puangnge makkedae, nigi-nigi tau de napakkiguna madeceng wettunna tau rogi tu. Ya, tau rogi tu. Naiya apa naro maderri, Pak? Iyaro wettue marommo icapa-capa. Sehingga marommo engka kalimatta makkeda, matupi. De'topa bajang. Iya, cinampe'pi. De'to nengka takkoro ga? Matupi. De'topa bajang, cinampe'pi. Bapak Ibu sekalian, padahal Puangnge makkeda, "Fastabiqul khairat." Akkedda-keddangi je decengnge, Pak. Artinya aja je meloki nakala tauwe pigau deceng. Iya. De'to namarigattu bersaing sebenarnya, tapi bersaing sehat. Artinya aga? Iya ko irite pigau deceng tauwe siddi, paggenne'i dua idi. Iya, paggenne'i dua. Magi, Pak? Nasaba de'tu melo ikala ri decengnge, Pak. Itu Bapak Ibu sekalian. Na iyaporo maderri idi tappa malemma atitta. Iyapo je kessi iya. Nah, okkiro monro masalana ro. Ko tappa ilemmai atie, ilemmai akkalengnge. Iyapo kessi. Padahal Bapak Ibu sekalian, iyaro Puang Allah Ta'ala, okkoni mancaji garisi, Pak. Iyaro Puang Allah Ta'ala magi narekki agama, nasaba melo papahangiki makkeda, iyako agama yola, agama yurusu, agama ipigau, kaminang mabiccu'e lagi degaga sia-sia. Ya. Anu mabiccu'e lagi degaga sia-sia. Terkadang anu biccu'e liwe' loppona gunana, Pak. Ya. Liwe' loppona gunana. Itu Bapak Ibu sekalian. Anu mabiccu'e marommo liwe' loppona gunana. Na iyatona tu idi maderri ko mitaki anu mabiccu marommo icapa de. Iya. Padahal iyanaro marommo passalama'ki Bapak Ibu sekalian. Contoh ni gare. Mabiccu ga passonti'e jarunna. Maga ko maloppo ero pada to awoe, Pak, jarunna? Iya. Anu mabiccu, Pak, tapi makkiguna. Iyanaro nakkeda Puangnge, "Ma khalaqta hadza batila." Degaga aga-aga napancaji Puang Allah Ta'ala sia-sia. Makanya tu idie aga narekki Puang Allah Ta'ala. "Afala ta'qilun? Afala tatafakkarun?" Dega pada mupakkiguna akkalemmu, dega pada mupakkiguna pikkiri'mu. Magai Bapak Ibu, nasaba iyaro idi tuo Bapak Ibu sekalian, degaga tau tia madeceng. Tongga ero kalimatna ro? Dega tau tia madeceng. Ibu, engka me majau koe? Degaga? Melo maneng madeceng tauwe, Pak. Tapi terkadang de' nisseng pite kega laleng madeceng yola. Iya. De' nisseng kada kega laleng madeceng yola. Coba ni gare, Pak. Makega tu tau naseng alena madeceng, tapi jana mi tauwe narampe. Tanaiki gare. Tissa pitti ero kega maja kega madeceng. Tasengngi aleta madeceng, najana mi tauwe tarampai. Tau deceng ki atau tau kalalaki? Kamakkoro, Pak. Na iya apa naro maderri, okko kehidupatta, Pak, unik. Icacca ladda ko majai tauwe. Majai sipa'na? Icacca ladda ko majai sipa'na tauwe, ibacci ko majai sipa'na tauwe. Tapi idi maja sipa'ta de' nengka tabacci aleta. Cocok magaro? Oh, nasipia-pia tu timutta carita jana tauwe. Tau? Tapora-pora miccutta carita jana tau. Na de' nengka tite jata. Kira-kira maga jata, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam hidup ini, Pak, inaro Puang Allah Ta'ala narekki proses, ya, proses hidup. Ya. Salah satunya proses orang mukmin itu, Pak, harus selalu mendengar panggilan dan mengikuti panggilan, Pak. Ya. Magi, Pak? Nasaba iya tu bangnge ri wettue, Pak, memang kalimatna pangolli. Tapi aga koro? Papparingerrang. To? Papparingerrang. Memang bunyi namanya azan panggilan, Pak. Tetapi kaidah pokoknya itu aga, Pak? Papparingerrang. Naiya apa na tau sesa, Pak, e? Biasa de nala papparingerrangi ro bangnge. Maga pale nala pappesukkara'mi. Iya. Coba mui gare, Pak. Ko sipuluki dua tellu saliweng tudang-tudang. Aseki maccurita, aseki majjama-jama tappa battawe. Iya. Makkeda moki Allahu Akbar. Ha? Tabali mo iyaro kalima ero ko bangi angkalinga ta ko bakko masigi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tappa isapu rota Allahu Akbar tamani wattue. Alhamdulillah, tatamba si umur. Di apa nakoro sesa tauwe? Masih lalo mi mangkalinga bang? Maka tappa basi tauwe. Ha? Ini Bapak Ibu sekalian, itu sebuah peringatan yang kadang kita lalaikan, Pak. Mage, Pak? Iya ko tame wettue berarti tattamba umuru'e. Iya ko tattamba umuru'e berarti jatah hidup berkurang. Itu Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ampai, Pak, narekko tu melo beribadah, agami pakanjaki. Agami pakanjaki. Nomoro siddi me ipakanjaki atie. Me ipakanjaki teppe'e. Me ipakanjaki pangkaukengnge. Termasuk melo ipakanjaki nia'e pigau sewa-sewa. Sehingga sininna iyaro ipigau'e irasakan matu manfaat di balik sebuah kaidah, Pak. Na iyanatu namaderri, Pak, iya ko de namakanja nia'e pigau siddi aga-aga, marommo de narasakan nyamenna, Pak. De narasakan lunra'na ero jama-jamangnge. Magi? Nasaba de nasisambung nia'e. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tomatoa malebbiku engka hadir. Di saat kita mau melaksanakan ibadah, ya ko masahoro pappagurunna panritata, Pak, karena ini bukan hadis, ya, tapi populer dipraktekkan ulama, terutama ulama Ahlus Sunnah. Agero, Pak, ilahi anta maksudi. Sininna akkattae okko manemmi alena. Itu Bapak Ibu sekalian. Na iya apa naro maderri, Pak? Iya ko de naikaji ero gagae makkeda ilahi anta maksudi, akkattaku komi idi Puang. Ah, iyanatu maderri, Pak. Engka aga-aga ipigau tari kacewaki. Iya. Kecewa lekki, magai nasaba tari tannia okko Puangnge sanre, tari okkoi napessue. Okkoi eloe. Iya. Okkoi eloe. Sehingga maromo laddaki kecewa. Ya. Aga je pakacewa tauwe, Pak? Hah? Narekko de'na nasesuai harapanna, Pak. Padahal, iya ko makanja ini ai, Pak, makkeda ilahi anta maksudi, idi mitu ponro sininna akkattae okko manemmi idi Puang. Iya ko pale de'na sesuai siba harapangnge, ka tappa ibureleta. De'pa napuelo Puangnge. Engkamiro malebbi ne nataroangnga, na de'pa nasesuai sibawa harapakku. Yang kedua, nasaba de'pa nailolongeng yakkattaie, haruskah kita mundur? Ka de'pa. Justru malah tambah yattongeng-tongengimi. Apa de'pa nilolongeng, Pak. Na iyanatu maderri engka to makkeda, "Ato gaja sedding ettana makkole mokki je." Ini Bapak Ibu. Padahal Allah sudah memberi nikmat banyak, Pak. Iya. Cuma terkadang pakkelorengnge mas nacaji saba, nalenya ero pappinyamengnge megae. Tabuttikangngi gare, Pak. Tallebbi eganna pappinyameng nawareki Puangnge. Tapi ternyata gara-gara pakkeloretta, de'na sesuai siba harapatta, menjadi sebab nikmat itu hilang. Ya. Coba kira-kira. Nikmat itu hilang, Pak. Magai? Nasaba de'na sesuai sibawa harapangnge, Pak. Iya marepe kuat wakkutanangnge, Pak. Iyaro, Pak, galungnge atau Pak dare'e atau padangkangnge. Padangkangnge na. Iyaro idi padangkangnge ko lolongekki di misalna sarota iwenni ro 1 juta. Iya, 1 juta. Agi baca? Alhamdulillah. Tapi essoewe siaga meni lolongeng? Aseramni ratuna. Tabaca mopa ga alhamdulillah? Iya ko tabaca alhamdulillah berarti makanja mopa teppe'ta. Tapi iya ko tasolangi barakata, baraka'na daleta aga tapau? Kurangi. Hah? De'to nengka takkoro. Iya takkeda memeng kurangi. Berarti de' tasukkuruki dalle'ta, Pak. Lennye' silalone barakkae. Tapi akko to makanja teppe'na, alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Engkaro. Iya. Maga poro tau digagai. Iyaro, Pak, ko makanja teppe'na tauwe, Pak. Iyanatu ampai, Pak, iyaro Puang Allah Ta'ala selalu berdampingan antara harapan dengan perintah. Iya. Itu, Bapak Ibu, tite gare, Pak. Kang makkeda itu, Pak. Bicara teppeki, ya. Bicara teppeki. Makkedai Puangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum, la'allakum tattaqun." Itu, Bapak Ibu. Nasuroki Puang Allah Ta'ala beribadah, terutama puasa. Nomoro siddi nolli teppe'ta. Magi, Pak, nipigau? Magi niolli? Nasaba iya mi mulle mappuasa to mateppe'e, Pak. Iya ko de' namateppe' napuasa, de' napuasa, mapperemmi. Itu, Pak. Tapi ko mappuasa tongengngi tauwe, Pak, nasaba teppe', de' nancaji persoalan anre. Tapi iya ko mappuasa natari anre mi kota'na, ya. Berarti engka masalah teppe'na tauwe itu, Pak. Kenapa, Pak? Nasaba iya ko mappuasa tauwe kattani anre mi pikiriki, Pak. Aga pale? Dekat dengan Allah. Ya. Dekat dengan Allah. Ko mappuasa tauwe, bagaimana mampu mengendalikan diri supaya ego ini selalu terkendali. Itu, Bapak Ibu sekalian. Kan elona makkoro, Pak. Sampai ijanji la'allakum tattaqun. Tennapodo iko termasuk ko orang-orang bertakwa. Magi, Pak? Najancinna Puang Allah Ta'ala makkeda tennapodo muttama ko ri sina yasengnge orang bertakwa. Nasaba iyaro najanci Puang Allah Ta'ala, Pak, yasengnge to mateppe' orang bertakwa aga? Siddi. Inna akramakum indallahi atqakum. Iya metu tau ipatarakka darajatna di antara semua makhluk karena ketakwaannya, bukan karena kekayaannya, bukan karena pangkat jabatannya, bukan karena kekuatannya, tetapi karena ketakwaan. Ipatarakka darajatna tauwe di antara semua makhluk karena ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titani gare teppe'na Nabi Muhammad ri sesena Puang Allah Ta'ala, sehingga di antara semua nabi, Pak, alena ba yoli langsung mangolo ri alena. Iya. Ini, Bapak Ibu sekalian, termasuk di antara semua nabi, Nabi Muhammad lah yang penyempurna akhlak, penyempurna agama. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Itu, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, tomatoa malebbi engka hadir. Najjancia Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau makanja takwana, makanja tauna ri Puangnge, makanja teppe'na ri Puangnge, ibukkarengngi alomo ri sesena urusanna. Iya. Jadi modala je plero ampai isuroki bertakwa, Pak. Engka najanciangngi Puangnge. Meloki nalek derajat. Melo tokki nareng alomoa tuo. Bapak Ibu sekalian. Mage, Pak? Nasaba degaga tau tuo gampang segampang membalikkan telapak tangan, Pak. Semua pasti berproses dari yang tidak ada baru ada. Ya. Itu, Bapak Ibu sekalian, dan hanya takwa yang bisa mengelola dengan baik sehingga bisa nyambung, Pak, hubungan kita kepada Allah dan hubungan kita kepada sesama manusia, Bapak Ibu sekalian. Makanya, Bapak Ibu, yako kutanai manaki, iyaro Puang Allah Ta'ala narekki pappenyameng, aga elona ro Puangnge kira-kira? Ya. Atau pakkutanaku makkoe, iyaro nyamengngi sappa ga? Nappa ilolongeng. Ya? Pak Ibu? Isappa ro nyamengngi nappa ilolongeng ga? Isappa? Ya? Isappa? Namakkedai Puangnge, "Inna a'tainakal kautsar." Tallebbi eganna nyameng warekko. Manengka me musappa, napurano yareng. Ha? Mega topa narekki. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," degaga mulle rekeng pappenyamengngi warengngi ri alena. Itu Bapak Ibu sekalian. Magi pale? Namake gato makkeda mencari kenikmatan. Justru yako de musadar pappenyamengngi narekko Puang Allah Ta'ala, justru pappenyamengngi itu mancaji pappesukkara ri alemu. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkana takkeda mopa degaga. Manyameng ro. Iya. Engkana tu makkeda siaga miji e. Ha? Tanyameng-nyamengi moro ro nyamengi ro. Iya. Engkana takkeda mopa degaga. Engkana takkeda mopa siagami. Ha? Engka mopa nyamenna ro gaga ro. Lennye silalona pa. Magai? Tappa taccipi tasedding pakkalinotta. Padahal iyaro Puangnge narenni aga-aga supaya malomoi pakkalinotta. Tapi de narulle tarima nasaba cedde, nassabari iyaro pakkalinotta. Engka natarima sessa tasedding pappeneddinta. Engka natarima sessa akkaletta. Engka natarima sessa pakkalinotta. Magai? Nasaba de turulle tarimai cedde. Jamaah maghrib, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tama-tama lebih kengke hadir. Makanya itu, Pak, okko agamae, neloraki Puang Allah Ta'ala pakkiguna madecengi pahatta. Nancaji dasar agamae ri lalenna atuo-tuongetta. Nasaba magi, Bapak Ibu? Nasaba iyako maggamani tauwe, makurani tu sussana. Dega tau dega sussana, Pak. Tapi justru pada saat tambah kuat agama kita, tambah berat ujiannya, Pak. Makanya biasa aku pada keluargae, makkedaka, uppanna-uppannai, namega dalle narekko Puang Allah Ta'ala, passadia lalo alemu nacoba Puangnge maloppo. De namungkin mabiccu paccobana itu. Magi, Pak? Nasaba maloppoi agaga narekko. De nasaimbang ko cedde mi nacobakko. Ya. Jadi ko pede mega tu dalle narekki Puangnge, perlu tokki hati-hati. Magai? Pole teppolewe. Ya, pole teppole. Wedding jaji aga tengngaga mua, na wedding tappalennye silalona, Bapak Ibu sekalian. Iya. Engka biasa wala contoh, Pak. Iyatu ko Puangnge melo cabui pappenyamenna ri aleta, Pak. Sininna yappunnai lennye maneng nyamenna. Iya. Cedde bawang, cedde bawang. Iyako iyaro nacabu Puangnge cedde e, Pak, dega angke'na otota. Dega angke'na sogiretta, dega angke'na pangka jabatatta. Cedde bawang. Aga bawang, Pak, nagokengngi Puangnge, naggalammi ba buku balewe ko tigerrotta. Iya. Tanaini gare aleta. Iyako nakeddaki buku bale, engka mopa lunra'na sogiretta? Ha? Engka mopa angke'na wolata? Engka mopa angke'na otota? Engka mopa angke'na ero tanata makae loang? Dena gaga, Pak. Padahal aga koro tassakka buku biccu. Cedde bawang. Ikoti-ikoti tiap peccu. Ya. Maccannegasi sappa pabbura pajjappi tiap peccu. Engka mopa angke'na ro waramparatta? Ya. Tulle mopa po makkeda sogika? Ha? Tulle mopa po makkeda maccaka? Tulle mopa po makkeda jagoka? Deni gaga, Pak. Jadi, iyako Puang Allah Ta'ala pueloi pesukkarae ri aleta, Pak. Pasti. Ya, pasti dan pasti. Jadi, makanya Bapak Ibu sekalian, iyanaro Puang Allah Ta'ala narekki proses waktu saling mengingatkan, Pak. Iya. Waktu ke waktu diingatkan dengan azan. Di saat kita mendengar azan dan memenuhi panggilan azan, kita melaksanakan salat. Untuk apa? Mengoreksi diri kita. Dari apa yang kita perbuat, Pak, dari yang terkecil sampai yang besar, kita sudah hadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tapi didahului dengan membesarkan Allah. Allahu Akbar. Sebelum takbir didahului dengan niat lillahi ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini tomatoa malebbikeng hadir. Mage, Pak? Nasaba engka kalima matu pasti iyaro napau tauwe, Pak. Narekko yangkalingai karebae makkadae, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala yanu, aga nabaca tauwe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pole ri Puang Allah Ta'ala sininna sewa-sewae, lisu tiri Puangnge. Makanya Bapak Ibu, tu sukkuru nasaba engka anro Puang Allah Ta'ala ekkalima siesso siwenni di luar dari tambahan sunnah-sunnah, Pak. Ekkalima siesso siwenni kesempatan mengoreksi diri. Iya. Kesempatan mengoreksi diri. Makanya itu Bapak Ibu sekalian lebih afdal. Makanya ko tu massempajang, yale kaminang mariawai. Yale kaminang matunai, magai, nasaba de memang to gaga agaga yappunnai, Pak. Ya. De gaga agaga yappunnai. Iyanatu, Pak, ko mabbicara ati ri wettu massempajatta, Pak, maderri tu mitti wae matae. Ya. Tapi yako akkalengnge jokka natu massempajang, Pak, yako de natu maseke, makere-kere leki nia etta imang. Wakkalengnge jokka beribadah, Pak. Tapi yako ati beribadah, de gaga urusan maponco malampena paga imangnge, de gaga urusan, Pak. Magai, karena kita menikmati sebuah proses berdialog dengan Allah. Itu tomatoa malebbikeng hadir jamaah maghrib, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh pegang? Hah? Monimo? Iya. Iya. Takode ka ko tame wettu. Pamaderri to tu ko ase ni na. Tomatoa malebbikeng hadir. Di saat kita beribadah, ipasadar aleta, makkeda ampai beribadah ka karena memang saya butuh Allah. Mapparellu ka ri Puangnge. Nasaba tallebbi aganna pakkelorekku. Tapi de ulle pakangka maneng. Yako tau lino melo urennuang, ya, na melo pakangke pakkelorekku, mustahil. Tapi ko Puang Allah Ta'ala puelo siddi agaga, namo silino tauwe makkeda mustahil, pasti jaji, Pak. Itu Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ampai, Pak, waridhakal matlubi. Rionami Puangnge yakkattai, Pak. Rionami Puangnge ipurio. Itu Bapak Ibu sekalian, itu dijawab dengan lillahi ta'ala, lillahi rabbil alamin. Magi nasaba riona Puangnge, Pak. Na ko napurio Puangnge, iya patu nasyara napurio Puang Allah Ta'ala, narekko ipigau'i parentana, naipurio. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tannia tau lino naipigau, mariopi tauwe nappa ipigau, de'pa. Justru terkadang engka deceng ipigau, tapi de napurio tau linoe. De naweddiki soro. Magai? Nasaba Puang Allah Ta'ala sabbitta, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi najjanci Puangnge, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Sibicu-bicuna deceng mupigau, de nawedding de nawalai Puangnge. Itu siddi, Pak. Jadi makanya iyaro decengnge mesti mettopa ipakanjaki pahangnge. Jadi namoto decengnge, Pak, yaggurui to. Walaupun irisseng, tapi ko de naipahang, marommo iyaro decengnge purai pigau, sia-siai. Tanai manekki gare. De toro nengka tassasa kale pigau deceng. Bu, de toro nengka tassasa kale pigau deceng. Biasa. Magi na biasa? Nasaba de'na sesuai harapangnge sibawa pallolongengnge. Contoh, Ibu, yako tasenni aleta makanja ladde, tabantui tauwe. Ala iyaro tauwe napasala rennuki, aga tapau? Usessa aleku. Ye. Padahal iyaro decengnge purani. Justru mala ko musessa alemu mancaji paccallami ri alemu. Magai, de'na napatinroko. Teri menreni kere-keremu. Namo iteppu biasani ro tauwe daega, namo lakena nananaki to. Ya, namo benena nanaki to. Padahal, yako makanja ipange, Pak, makkeda, Pak, makkotosi ro paccobae. Ya. Iya. Decengnge purani, Pak, aja nataganggu-ganggui. Itu Bapak Ibu sekalian. Nah, ya apa naro maderri, Pak? Tari ko tu mappedeceng ko tauwe maromo leki tari taja terima kasih. Padahal sebenarnya Puangnge makkeda, "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asatum falaha." Iya ko deceng mupigau, tennia aja tu tauwe duppai, iko mato nallisu ri alemu itu ri decengnge. Cuma terkadang idi nasaba napessue marommoki. Napagpiling-piling napessu, magai, apa terimeki isanjung. Bessa pagai di de. Terima kasih. We, de apa mananakkuaro. Japa pappineddinna laba, iyo mbo. De nawalekko monrie. Padahal Bapak Ibu sekalian, semua itu hanya ujian keimanan kita dari setiap kebaikan-kebaikan yang kita perbuat. Justru okkoni tu irita kanja'na teppe'ta pigau parenta, rigau purata mappedece ri siddie anroa ri siddie tau, na de nabalasi decetta, na nerulle tarima madece makkeda ya. Makko memang siasengnge tau lino, de nasininna makanja. Yang penting aja na idi mappeja. Itu Bapak Ibu sekalian. Coba nih gare, Pak. Kata ri mangilauki je tu pahe. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tapi tatanega ri aleta. Tulle moro lolongeng decenna lino ko mapeddi atiki. Ah? Tulle moro lolongeng decenna lino ko mapeddi atiki. Tulle ro lolongeng decenna lino ko pangimpuruangngi. Ah? Tulle ro lolongeng decenna lino ko masekkeki. Ah? Maaf Bapak Ibu sekalian, semua kajiannya ke sana, Pak. Kenapa? Karena kita perlu paham agama. Jadi agama menuntun kita ini untuk apa? Tambah dekat dengan Allah, tambah baik sesama manusia, walaupun terkadang manusia itu tidak berbuat baik sama kita. Iya. Itu teman-teman lebih yang hadir. Jadi, ero biasa upagguruangngi saya salakku, Pak. Pada mana te ko maccarama kada ka. Tanai mana ki gare. Macca moki ro mappedece ko to mappejari aleta. Ha? Macca moki ro mappedece ko to mappejari aleta. Siddi. Yang kedua, macca moki ro mulai susah, aja to masussa ko mulai ki susah. Ha? Iya, ya guru garero. Yulle moga aja tu masussa narekko moloiki sussa. Yang kedua, yulle moga mappedecengngi ri sesena de nappedeceng tekko ridi. Itu teman-teman lebih king hadir. Inilah harapan hidup kita. Duduknya kita dalam majelis ilmu seperti ini, Pak, apa gunanya? Untuk mencari jalan masuk surga, Pak. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Magi, Pak? Nasaba meloki tattamba teppe'e, tattamba pahangnge. Namakanja pangkaukengnge, malomo yoloi pakkalinoangnge, ri wettu mulaitta sussa, de nengka nancaji sussa ri aleta, mage, nasaba tarissanreki ri Puang Allah Ta'ala, millauki apatiroang, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sehingga Bapak Ibu sekalian, namomani maga pakkalinoatta sussana, tari pakkitanna tauwe, tari manyameng irita, Bapak Ibu sekalian. Magai, nasaba engkai Puang Allah Ta'ala ri sesena, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan ceramah singkat ini, Pak, menjadi renungan bagi kita semua, terutama diri saya, sehingga atuda-tudangetta ri wettu cedde ewe, tennapodo tulolongeng apatiroang, tulolongeng pammase, tulolongeng barakka, natarakka daraja'ta, natumalomo muloi sininna paccobana Puangnge ri lebo'na tanae, nateruji teppe'ta, sehingga kita bisa mati dalam keadaan husnul khatimah, insya Allah. Semoga Allah meridai, lebih dan kurangnya dimaafkan. Kalau ada yang kurang mohon maaf, kalau ada benarnya datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya ini adalah pasti takdir yang sudah ditentukan Allah kita bertemu di waktu yang ada. Saya akhiri, lebih dan kurangnya dimaafkan. Allahumma arhamna bil Quran. Allahumma adkhil jannah bi syafaatil Quran. Allahumma adkhil jannah bi syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.